Sulam biar aye cekek sama setan. Lu mau kagak? Kan seru nih. Pertandingan tinju buat cewek jarang diadain. Kan kalau lu menang, nama lo bakal tercantum di Guinness Book of Record. Apa tuh? Itu buku-buku yang nyatet orang pertama yang mau mecahin rekor dunia. Mecahin rekor? Ina, siapa? Inanya. Inanya. Iya San, Mbak Ria tadi ketemu sama si Lucky. Salam katanya buat Susan. Lucky yang anaknya penjual gado-gado? Bukan. Lucky yang kelas 4 itu? Bukan. Lucky siapa? Lu kira-kira sendiri. Oh iya, Mbak Ria katanya Mbak Ria itu ya ikut PSTI? PST? Enggak, bukan. Mbak Ria sih bukan sarjana teknik, bukan. Persatuan Sarjana Teknik? Bukan. Apaan? Persatuan Sok Tahu Indonesia. Oh, Persatuan Sok Tahu. Ye, KAA deh. Apaan tuh? Kagak apa-apa. Ya, triple S. Apaan tuh? Susan, suka-suka Susan. Terus ceritanya apa? Ceritanya ya suka-suka, mau nonton apa? Di, ceritaan apaan tuh? Ceritanya apa? Nggak tahu. Dede yuk, kita lihat aja yuk. Pomi mana, Put? Di atas kompor kali, Bang. Ade-ade aja lo. Masa si Umi nangkring di atas kompor? Oh, kok Umi. Kirain aja kok panci kotor, Bang. Duh, itu kuping apa pajangan sih? Ya kuping dong. Tuh Pomi ada dalam, teriak aja ntar juga nongol. Ya, as, bagi kacangnya. Umi! Ada apa sih Bang teriak-teriak? Kagak ketemu sejam aja udah kangen. Kirim surat dong kalau kangen. Surat datang pasti dibalas, asal ada sisipan cebanannya. Cebanan? Mau sisipin cenda jepit mau? Ih, abang kalau gak jiplak bibirnya ayo pengen jembrengin aja deh. Lu lagi bikin apaan sih? Prakarya? Iya nih lagi bikin ikan-ikanan. Ikan-ikanan kembung begini bulat. Ini ayo contoh dari abang. Abang kan bulat sama dia. Lagian orang gitu kagak ada tuh ikan yang kayak gitu. Suka-suka lah deh. Namanya juga orang usaha. Abang ada apa sih manggil-manggil aja segala? Oh iya Mi, ini Mi. Nih, lu mau ikut pertandingan tinju kagak? Hah? Pertandingan tinju? Kagak salah nih. Kagak. Tadi orang kelurahan nih ini brosur nih, ngasih brosur nih. Hadiahnya oke loh Mi, duit 50.000. 50.000? Duit semua tuh Bang? Kagak, campur pasir. Ini duit semua dong. Terus selain duit, hadiahnya nginep gratis selama seminggu di RSCM. RSCM? Rumah sakit Cipto? Iya, kan asik tuh. Yeay, emangnya orang sakit disuruh nginep di rumah sakit? Orang mah kalau hadiah nginep tuh di hotel, di villa. Terus ini di rumah sakit kagak sekalian di kuburan biar air cekek sama setan. Lu mau kagak? Kan seru nih. Pertandingan tinju buat cewek jarang diadain. Kan kalau lu menang, nama lo bakal tercantum di Guinness Book of Record. Apa tuh? Itu buku-buku yang nyatet orang pertama yang mau mecahin rekor dunia. Mecahin rekor? Kalau mecahin piring saya sering. Tapi oke juga ya Bang ya kalau diikutin nih lomba ya. Nah, buktiin dong. Walaupun badan lo ceking, tapi sebetulnya lu kurus. Tapi sebetulnya lo berani. Bang, yes. Ayo boleh ikut gak? Ya, Puput. Jangan ikut deh, Put. Ntar lo baru dipelototin musuhnya aja udah mewek lagi. Terus malam-malamnya kejong-kejong, step. BBM deh. Apaan tuh BBM? Bahan bakar minyak? Bukan, benar-benar menghina. Benar-benar menghina. Mi, jadi gimana nih? Kalau lu mau ikut urusan pendaftarannya, nih, Bang Udin yang tanggung. Pendaftarannya berapa bang emangnya? Bayarnya sukarela. Pakai duit boleh, beras oke. Baju bekas pun diterima. Malah Mi, kalau kagak punya duit, ngutang juga boleh kata panitianya. Pokoknya bayarnya kalau ada rezeki aja. Ini panitia lomba apa panitia sumbangan sosial sih? Ya udah, pokoknya lu harus ikut. Kalau urusan pendaftaran, nih Bang Udin yang ngurusin. Kan di belakang tuh masih ada botol ame koran bekas. Kita bayar pakai entu aja. Lah, emang bisa juga? Bisa. Nah, sekarang lu harus latihan. Pertandingannya seminggu lagi. Iya, tapi latihannya pakai apaan yang buat nonjok-nonjokinnya itu namanya apaan deh, Bang? Samsak. Apaan? Imsak. Samsak yang isinya pasir. Kalau lu pakai guling aja demi. Ye, kelembekan, Bang. Nah, pakai abang aja deh. Oh, terima kasih. Abang kan Tawaranmu- bulat kayak samsak. Tawaranmu membuat diriku kepingin ngejitak elu deh, Mi. Yang bener aja. Udah didaftarin, masa disuruh jadi samsak. Kali aja, Mas. Udah deh, pokoknya lu latihan sesuka lu aja deh. Kalau nonjokin pohon pisang di belakang kan bisa. Atau kalau lu pengen yang lebih keras, tonjok aja no, buah duren. Ah, buah duren ya. Menang kagak tangan berdarah-darah. Nggak apa-apa. Kalau mau ikut lomba tinju, bilang dulu amennya babe, boleh atau enggak? Oh iya. Ntar deh kita bilang ya rame-rame. Mudah-mudahan aja nyokap bokap setuju. Ye, kalau kagak, Kita usah dulu. Kalau kagak, kita. Lu nih emang paling betingkah, Mi, ya. Kemarin lo ikut pengen ikut lomba model, terus pengen ikut lomba ngasih makan ikan paus. Sekarang lomba model, lomba ini lagi, lomba tinju. Ya Allah, Mi, lo besok apa-apa lagi, Mi, yang mau ikutin, ha? Terjun payung, angkat besi. Ingat, Mi, lo tuh perempuan. Dailah nih anak. Kan emansipasinya. Emansipasi, emansipasi. Lo emang kagak eman-eman sih sama diri lo. Ikut pertandingan tinju lagi. Tuh muka lo bonyok lo. Kan kalau ayah kalahnya, kalau ayah menang, pan lawan ayah yang bonyok. Abang ngomong dong. Abang yang punya ide diam aja kayak ayam nelen gundu. Iya, Nyak, begini. Maksud... Iya apa, ha? Ide lo gokil ya. Lo ngajarin adek lo yang kagak-kagak aja sih. Masa anak perempuan disuruh ngikut tinju? Apaan sih? Nah, justru di situnya uniknya. Kalau anak laki ikut tinju pan biasa. Iya, Be? Ah, kagak. Pokoknya no way. Emang siapa sih panitianya? Biar ntarnya acak-acak. Belum tahu kalian ini siapanya. Nih, Rogaye dari Muara Bondet. Ya, jangan sewot dulu. Ketua panitianya Pak Lurah. Hah? Iya, pertandingan ini pan diadain dalam rangka menyambut hari jadi kampung kita. Pak Lurah? Bener sih. Iya, bener. Pak Lurah ketua. Bantu dong, Be, keinginan anakmu ini. Kalau Mbak Bella sih setuju aja. Yes! Hidup Mbak Bella! Abang apa-apaan sih ya? Biarin aja. Slow. Biarin aja. Ini kan kreativitas dia. Berarti dia nih kreatif tuh nggak lo? Ikut lomba tinju. Ya, nggak apa-apa deh. Kalau dia berasa kagak enak juga, nggak pakai disuruh dia kagak ngikut. Iya, tapi ini tinju, Bang, tinju. Ya, lu nggak tahu apa? Dulu nyak gue petinju, lah gue aja mantap petinju. Wah, babe petinju. Iya. Kelas apa, Be? Kelas bulu ayam. Kirain kelas berat. Body babe kan berat. Dulu gue juga pernah jadi kelas berat nih. Lu tahu Muhammad Ali kan? Wah, Muhammad Ali yang petinju hebat itu. Itu dia pernah kalah, Din. Pernah kalah sama babe? Bukan sama lawannya. Gimana? Kalau ayah menang nanti, kan ayah bener-beneran menang ya. Iya. Masa anaknya petinju kalah? Itu. Ntar kan yang senang nyame babe juga yang bangga. Bangga? Ya sih kagak bakalan bangga. Juara tinju sih dibanggain. Mi, kecil lo begini ya, gede lo mau jadi apa ya? Preman pasar, ah? Pokoknya lu apa kagak? Ngeliat tuh. Rai. Oke. Lu apa kagak pengen hadiahnya? Lumayan buat anak.